Adapun yang kedua adalah syakhsun arafal haqqa wa amana bihi, yakni seorang yang dia tahu kebenaran, tahu kebaikan, tahu akan keimanan, namun dia malas, namun dia tak ambil berat pasal keimanan, namun tidak mengambil berat tentang perintah-perintah Allah. Yang seperti ini kita perlu mengingatkan, mengusik balik dia punya arti iman yang ada di dalam hatinya untuk dia sedar tanggung jawabnya, karena dia berada dalam keadaan lalai. Namun kalaupun tidak mahu menerima peringatan tersebut, maka kita tetap kekal bersaudara dengan dia. Kita doakan semoga Allah beri hidayah. Tak perlu untuk memutuskan silaturahim, tak perlu untuk memusuhi. Kepada mereka yang berbuat maksiat, jangan sekali-kali memandang rendah dan hina kepada orang bermaksiat, melainkan kita memandang bagaimana orang ini kembali kepada jalan Allah dan insaf. Salah satu asbab yang menyebabkan orang bermaksiat ini lari daripada orang-orang ahli agama, disebabkan banyak orang ahli agama kadang-kadang menghina kepada orang bermaksiat dan tidak menasihati kepada mereka. Gal datang seorang bernama Nuaiman, dia minum arak di zaman Nabi SAW. Kemudian dihukum oleh baginda Rasulullah. Tak lama minum balik, dihukum balik. Maka salah seorang sahabat Nabi mengatakan, celaka fulan ini, kenapa dia kerap sudah dihukum tak sedar-sedar? Kata baginda Rasulullah, kamu jangan maki dia, jangan bantu syaitan dengan memaki kepada dia. yakni orang yang berbuat maksiat tidak boleh dimaki secara kepribadiannya, melainkan ia berhak untuk diberi nasihat dan juga didakwah, disampaikan counseling supaya sedar dengan tanggung jawabnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah seorang yang dia ragu-ragu atau tidak beriman, mungkin dalam tempat kita bekerja, di hospital, di tempat kita berniaga, mungkin akan berinteraksi dengan orang yang bukan Islam, tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana hak dia kepada kita? Kita sampaikan dakwah, kita beritahu kepada mereka jangan sampai kita ini berkawan dengan orang bukan Islam, tak sekalipun kita berbicara tentang Islam. Jangan sekali-kali kita merasa segan nanti kalau bicara tentang Islam ni, macam kita nak berdakwah kepada dia dan dia tak nak berkawan dengan kita. Kita wajib dakwah kepada mereka, sebab ini untuk masa depan keselamatan dia. Untuk dia terima atau tidak, itu bukan kita punya authority untuk dia menerima dakwah. Hanya cara menyampaikan dakwah kepada orang bukan Islam itu pelbagai macam cara. Dengan diberi buku, ataupun kita bercerita tentang bagaimana Islam yang kita yakini tanpa kita menyuruh dia masuk Islam, just sampaikan saja. Itu pun bahagian daripada dakwah kepada mereka. Namun tidak boleh membenci kepada mereka, tidak boleh untuk meminggirkan kepada mereka, karena mereka adalah ummatud dakwah.